Day 2 we-convention ke lena yabashumayeli we are hosted ke apha i-convention ye-Clarkborough District 1700 kodwa ke si-hostiwe apha e-1706. Mongameli kunjani namhlanje? Siphilile tata Khondo, kunjani kuni? Siyaphila Nkosi Khondo. Ref silapha namhlanje nguwo hostileyo mhlawumbi izinto zisahamba ngohlobo bekuhlelwe ngalo kule convention yabashumayeli. Sisahamba kakuhle kakhulu. Seyilixesha ngosilungiselela lo msebenzi siyilindile le convention. Sisenza konke okusemandleni ukwenzela uba abashumayeli bamkeleke apha. Sincumile ke ngoba ngokwendlela besilungise ngayo kusahambeka kakuhle kakhulu and olona suku sulwaziyo uba lisuku olixakekisayo lolu lwanamhlanje. Niyalibona ke into yoba luphelile and abantu banelisekile. Nkosi. This is the first annual convention. Mhlawumbi into efundekileyo apha kule convention enithi sizawuhamba nayo ukubheka phambili. Abashumayeli bathatha unyawo lokuqala kwesi sithili saseClarkborough. Ewe banembali ebuye emva ende kodwa ngoku benza lento kuthiwa i-reflection kwiminyaka egqithileyo uThixo ebathwele njengabashumayeli. Xa bejonga phambili ke bajonga phambili besithi uThixo makabathwale. So sihamba nalomyalezo esithi ngawo uThixo uzasithwala nakwiminyaka elandelayo. Inkosi. Nkosi kakhulu siyabulela kakhulu Bishop ngethemba lobana ke sawuqhubeka side siyophuma kube ngomso. Mhlawumbe umuntu ongekho apha umthembisa ntoni into ba mhlawumbe uphoswa yintoni nje bengekho apha? Uphosiwe kakhulu zizithethi ngezithethi eziplaniweyo kule program ezinika ukutya kulo msebenzi ulungisiweyo ngabashumayeli. Uphoswe lulwazi imfundiso eziwaphi Bible studies kuzawungena enye lesson ngoku ethetha ngecharacter yomshumayeli. So ongekhoyo ndiyaxelela into yoba inintsi into angayifumenanga ethe yawa kule ndawo. Nkosi tata. Nkosi kakhulu siyabulela kakhulu Reverend Sinandile ke nguye ke oyintsumpa yapha kwa 1706.